انا خاطر عامله partage على fenêtre معينه. ياسمين تعملي الميكرو ما حبش يتحللها، خاطر هي بال PC مش بالتليفون. ما عندوش علاقه، mais مش مشكله. ياسمينة، عندك الشات كنت تحب تقول حاجه، اما خليك معانا على الاقل، d'accord. باهي، ال Versed by Versed هذايا c'est un site يستعمل l'intelligence artificielle باش تنجم تكتب un poème. باش نشوفوا ال principe، باش نفسر لكم ال principe، مش نخليكم ليكم انتم من بعد ال lien نتاع verse by verse، وانتم تنجموا من بعد vous organisez مع بعضكم باش تصنعوا ال poème مع بعضكم. باهي، نوريكم le principe هي كيفاش. مش تختار لهنا 3 poètes pour vous inspirer. Donc ال poème اللي باش تكتبه مش من مخك 100%. مش تختار حد من واحد من les ثلاثه من les poètes اللي موجودين في la liste هذيا، و à travers l'inspiration هي، خاطر c'est l'intelligence artificielle، à travers الفكره اللي انت تحب تحكي عليها وال source d'information اللي محطوطه في ال site par rapport على les poètes هذوما، مش يعطيك هو فكره. Donc اختاروا لي تراه. Bon، انا ما نعرفهمش les poètes هذوما، واحنا ال poème bien sûr مش نخدموه على ال STEM for Girls والا ال International Women's Day. Donc في ال contexte هذايا اختاروا لي اي poète تحسوه peut-être نجم يكون inspirant، نجربوا كتجربة معناها. حطوا إيميلي. N'importe quoi message. أنا D'accord. أنا عندي آمنة، آمنة هذه، OK. شكون آخر؟ ونحطو مثلا هنري. هنري هذا. أي. OK، and سارة. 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 ويني سارة؟ أنا سارة هنا. فما أي حولي. سارة. مدام. لوطة. أهبط. اه سارة، OK. Donc هذوما هما les trois. Donc هنا بالطبيعه انا قلت 3، هذا ال maximum، تنجم تختار واحد، نجم زوز، ثلاثه، كيما تحب، اما ال maximum 3. Donc باش يقول لك لهنا: concevez la structure de votre poème. Décidez quel genre de poème vous aimeriez écrire. Forme poétique, quatrain, distique, vers libre. Donc هنا على حسب les vers، معناها باش يكونوا 4 par 4 ولا distique معناها نتصور 6 par 6 ولا vers libre، يعني ما فماش معناها rime مش موجودة. ال nombre de syllabes هنا pour chaque ligne، ال rime تحبها rime A B A A B A B هكاكا، والا عندك le choix ما بين les rimes الاخرين. انا مش باش نجرب les بحايد les options هذوما، juste باش نتعدى. Donc هذايا يفسر لك معناتها quatrain est un poème dont les strophes sont composées de quatre vers, souvent avec un schéma de rime. D'accord. Exemple comme la voix de la nation respire, dans mon esprit est rempli ta louange, esprit et jour la disparition. Donc هنا ما فماش واحدة، libre تحسوا. باهي. Sinon distique, le distique, vers libre. باهي. نعملوا suivant. مش نكتبوا la première ligne في ال poème نتاعنا. باهي، باش نكتب مثلا femme scientifique. D'accord. مش تلقى لهنا كل poète، ال programme يطلع لك une inspiration من كل poète باش تكتب بيه ال verset الاول، يعني ال vers الاول في ال poème نتاعك. Porter avec nostalgie les lèvres couronnées à haute voix, où les brumes douces sont coupées de la mort, pensée humaine et bande de roulement, ondulation les vagues, rivière et troupeau, portée de voix par le plaisir et la pensée, où je pourrais sentir ton amour immortel, turquoise éblouie, des flots dorés, où les fragiles secrets s'entremêlent. Donc, باش نختاروا حاجة من هذوما، باش نزيد نعمل rafraîchir. Peut-être يجيب لي حاجات اخرين. Brillants devant leur influence royale. نجم تكون هذه un bon début. Cheveux délicats et brillants يولي contexte واحد اخر. Donc هو يعطيك à chaque fois كي تعمل rafraîchir يعطيك une suggestion. مثلا باش نعمل un exemple برا هنا تحس ال traduction shining before their royal influence هذه، d'accord. من بعد باش نمشيو لل verset اللي من بعد، يعطيك vers اخر، proposition لل vers اللي من بعد على حسب انت شو اخترت لهنا، d'accord. Brillant devant leur influence royale alors qu'elle regardait le soleil briller sur sa joue، والا garde ta douce main sur ton front. C'était discours simple mais si ça prenait. إذا كان ما عجبتنيش les suggestions نعمل rafraîchir. À cette belle reine, cette heure que je cherche avec nostalgie, alors qu'elle regardait le soleil عاودتها. Donc نجمو ناخذ هذه مثلا que je cherchais. Donc to this fair queen this hour I seek. Donc على أساس أن نلوجوا على هي brillant devant leur influence royale اللي هي les femmes toujours. To this fair queen. Donc قاعد يعمل في ال traduction خاطر ال traduction حالتها لهنا. نمشي لل vers الآخر. De l'heure flattée ni de passé, dépêchez-vous de la lumière céleste, donnez la gloire à sa richesse. Comme étoile avec un ciel paisible, elle a attrapé, gardé. مثلا OK، donc هنا تنجم تعمل finir على اساس انك كملت ال poème، والا ajouter une autre strophe. Donc لهنا يعطيك 3 versets اخرين، 3 vers اخرين، بالطبيعه مش تكملهم على حسب idée اخرى. Donc هنا نحكيو على ال brillance وعلى ال beauté وعلى ال influence وعلى درا شنو، d'accord. يعني هنا باش نكتبوا la force، هنا كتبت femme scientifique force mentale مثلا. انا باش نكتب هكا par exemple، شو تعطيني هذه مثلا؟ Donc, hurler à travers l'âme avec des délices profonds. Voilà. هذايا ما جاش على حسب المعنى. مثلا donc هنا مش نلقاو ال poème نتاعنا قاعد يتكون de façon نقولوا احنا automatique se basant sur un poète معين. تنجموا تجربوا نفس التجربه هذه mais تركزوا على poète واحد مثلا، peut-être تكون l'inspiration اسهل ومعناها مركزه اكثر شوي. Et bien sûr لهنا انت لهنا حسب les paramètres اللي اخترتهم عندك la possibilité نتاع deux strophes، donc 3 syllabes في كل وحده، voilà. اذا كان تحب تعمل ajouter une autre strophe تزيد تكليكي لهنا، sinon اذا كان c'est bon كملت ال poème نتاعك تعمل finir، وهنا يعطيك ال poème وتعطيه le titre du poème اللي انت حابه عليه. Donc autrement dit femme scientifique، نجم هذه مثلا ال strophe هذه، ال vers هذايا يكون جمله مش كلمه كيما هكا كهو. يعني هو c'est une strophe de 4 vers احنا اخترناها من الاول. Donc هذه مش نقولوا femme femme du monde، d'accord. Donc هنا تقول في عوض مش تقعد femme scientifique مش تولي vers كامل، باش هكاك حتى ال machine هذه الاوتوماتيك تعطيك معناتها plus d'indices. ومن بعد يتعدى لل design، نجم ال poème نتاعك تعمله un certain design، هو يعطيك. ال composition هذيا. نجم on peut télécharger ال poème هذايا finalement en tant que image. Donc نجم je peux vous transmettre normalement التصويره هذيا حتى par message. مش OneDrive. انا ما نعرفش وين سجلتها، فين سجلناها احنا بكري في بيرو وسميناها my poem. OK donc voilà، donc bureau my poem اهي. Avec toujours بالطبيعة la possibilité. انتم مش تشوفوا في ال partage نتاع كل شيء، انتم تشوفوا كان في ال poème انتم هكا ولا؟ مادام نشوف téléchargement télécharger en tant qu'une image ولا كيما une image. اي هذه هي، اي معناها كان في fenêtre برك، خاطر انا ما les fenêtres الاخرين مانيش activées. باهي هنا تنجم تعمل copie du texte، تنجم ترجع لهنا pour faire des modifications في les étapes الكل، تنجم ترجع تبدل ومن بعد ترجع تلقى ال composition تاعك. Donc هنا c'est à vous de voir, d'accord. Voilà, هذايا c'était l'outil اللي حبيتكم تتعلموه. Alors ان شاء الله لو كان فما فرصة في بقية ال trimestre ان شاء الله جاي نعملوا activité على.